מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף ז עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ז עמוד א' גאנץ אונטן די לעצטע שורה. גופא אמר רבה. ממש ביים סוף פון די שורה. זאגט אונז רבה אזא דין. סוכך על גבי מבוי שיש לו לחי כשרה. א מענטש מאכט זיין סוכה אויף א מבוי, וואס די מבוי האט דארטן א לחי, איז דאס א כשר'ע סוכה. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. רבה זאגט אונז מסכת עירובין, א לחי א מבוי מפולש, א מבוי וואס איז אפן פון צוויי זייטן, עס האט צוויי זייטן וואס האבן ווענט, לינקס און רעכטס, אבער פון אויבן פון אונטן נישט דא קיין ווענט. יעצט מדאורייתא מוז איך האבן דריי ווענט. זאגט אונז רבה, איך האב א געדאנק פאר דיך, שטעל אוועק א לחי. א לחי איז א קליינע פאוסט וואס דו לייגסט ממש ביים אנהייב פונעם מבוי, און דורך דעם, די קליינע לחי מאכט מיר יעצט א וואנט, דאס איז מיין דריטע וואנט, ווייל לחי משום מחיצה, און אויב אזוי האב איך יעצט א פלאץ וואס האט דריי ווענט, מדאורייתא קען איך טראגן אויף אזא סארט פלאץ. קומט רבה און ער זאגט, אזוי ווי איך האב יעצט געזאגט אז א לחי הייסט א וואנט, אויב אזוי, סוכך על גבי מבוי שיש לו לחי, אז איך בין געגאנגען און איך האב געלייגט סכך אויף מיין מבוי, יעצט וויבאלד ס'איז דא דארטן א קליינע לחי, קוק איך אן אלס הלכות שבת, די לחי אזוי ווי א וואנט, אויב אזוי לגבי הלכות שבת, לגבי הלכות סוכות גיי איך דאס אויך אנקוקן ווי א וואנט, מיגו פאר שבת איז דאס א וואנט, איז עס פאר סוכות אויך א וואנט, און אויב אזוי איז עס כשרה. הגם עס האט מען פריער געלערנט, רב יהודה האט געזאגט א מענטש וואס האט א סוכה וואס האט נאר צוויי ווענט, א מבוי וואנט, איינס פון לינקס איינס פון רעכטס, האט רב יהודה געזאגט מען דארף לייגן א פאוסט פון א טפח, רב סימון האט געזאגט מען דארף האבן א פאוסט פון פיר טפחים. דאס איז אלעס אינמיטן וואך. אבער שבת, וואס ער האט מתיר געווען רבה אז איך קען לייגן א לחי, א קליינע פאוסט, נישט קיין טפח נישט קיין פיר טפחים, פשוט עפעס א קליינע פאוסט, דאס אליינס העלפט מיר לגבי שבת. אויב אזוי זאגט רבה, סוכך על גבי מבוי שיש לו לחי, מיגו אלס שבת איז עס כשר, איז עס אויכעט כשר אלס סוכה, און איך האב דא כשרה איך האב א כשר'ע סוכה. ואמר רבה נאך א דין זאגט רבה, סוכך על גבי פסי ביראות, כשרה. פסי ביראות האבן מיר שוין גערעדט, איז די אידן וואס זענען געגאנגען עולה רגל זיין, מען דארף דאך האבן וואסער אויפן וועג. יעצט די פראבלעם איז, איך האב דא א בור, איך גיי אויף רשות הרבים, אבער די בור איז א רשות היחיד, וויבאלד די בור איז טיפער ווי צען טפחים, איז די וואסער אין א רשות היחיד. יעצט איך זאל גיין נעמען וואסער פונעם בור און איך שטיי אויפן רשות הרבים, נעם איך יעצט א זאך פון רשות היחיד ארויס צו רשות הרבים, בין איך דאך עובר הוצאה דאורייתא. האבן חכמים געהאט א שפעציעלע היתר פאר זיי, און געזאגט איך וועל דיר מתיר זיין מיט פסי ביראות. מאך פאוסטס פון אלע פיר זייטן, יעדע פאוסט זעט אויס ווי א L shape, א אמה אויף די זייט א אמה אויף די זייט, און די מינוט וואס איך האב דא די נייע enclosure מיט די סארט פסי ביראות, יעצט קענסטו גיין ארויסנעמען וואסער פונעם בור און קענסט גיין טרינקן, ווייל דו שטייסט אין רשות היחיד, די וואסער ליגט אין רשות היחיד, נעמסטו פון רשות היחיד צו רשות היחיד און דו קענסט גיין טרינקן אזוי. א שפעציעלע היתר פאר זיי. א גאנץ יאר דאס ארבעט אוודאי נישט, אבער סוכות, שלש רגלים דעמאלס ארבעט עס. און אויף דעם זאגט די גמרא, יעצט קומט ער מיט א געדאנק און ער זאגט איין מינוט, איך האב דא ווענט, אויב אזוי, סוכך על גבי פסי ביראות, לאמיר דא גיין מאכן א סוכה אויף די ווענט. אויף דעם זאגט רבה כשרה, יא, ס'איז טאקע כשר. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, איך האב דיר אזוי סאך פעלער יעצט, פיר פעלער, וואס רבה זאגט מיט דעם זעלבן געדאנק איך קען זאגן מיגו. דא האט מען געהאט צוויי, האט מען געהאט פון די מבוי, געהאט פסי ביראות, אויף עמוד א' האבן מיר אויך געזאגט אז דיני סוכות לייג איך אויף וועלכע שבת, אז א טפח פון א סוכה דאס איז גוט, פאר שבת וועט עס אויך זיין גוט, אז לגבי שבת אויף סוכות, פרוץ מרובה סוכה איז okay, שבת סוכות וועט עס אויך זיין okay. דאס הייסט ער קומט מיר זאגן דעם געדאנק איך קען זאגן מיגו, פון שבת אויף סוכות און פון סוכות אויף שבת. אויף דעם זאגט די גמרא וצריכא, איך דארף האבן די אלע פעלער. און ער שמועסט אויס, דאי אשמעינן מבוי, אויב רעדט ער נאר פון א מבוי, אז דארטן קען איך זאגן מיגו, אה, וואלט איך פארשטאנען משום דאיכא שתי דפנות מעלייתא. סוף כל סוף האב איך צוויי כשר'ע ווענט פון לינקס און רעכטס, איך דארף נאר מאכן די דריטע וואנט, okay, פאר דעם פארשטיי איך קען זאגן מיגו. אבל פסי ביראות דליכא שתי דפנות מעלייתא, איך האב דאך נישט קיין כשר'ע גרויסע נארמאלע ווענט. אימא לא וואלט איך געמיינט אז מען קען נישט זאגן קיין מיגו. קא משמע לן מ'זאגט יא. ואי אשמעינן פסי ביראות, וואלסטו נאר גערעדט פון פסי ביראות משום דאיכא שם ארבעה דפנות, ווייל למעשה האב איך דאך פיר ווענט. יא, זיי רירן נישט אן איינעם צווייטן אבער פיר ווענט האב איך, און פאר דעם קען איך זאגן מיגו. אבל סוכך על גבי מבוי דליכא שם ארבע דפנות, אבער אפשר ביי די מבוי וואס איך האב נאר צוויי ווענט, איך האב נישט קיין פיר ווענט. אימא לא, אפשר זאג איך נישט דעם געדאנק פון מיגו, קא משמע לן מ'זאגט יא. ואי אשמעינן הני תרתי, וואלט איך געזאגט נאר די צוויי וואלט איך פארשטאנען okay, מחמירתא לקולתא. פון שבת לייגן דינים פון שבת זענען חמור, ארויפלייגן צו די קל פון סוכות, okay קען איך זאגן מיגו, אבל מקילתא לחמירתא, אבער זאגן דיני סוכות גייען ארויף אויף הלכות שבת, אימא לא. אויף דעם צריכא זאג איך דיר ניין, זאלסטו וויסן, סיי שבת אויף סוכות און אפילו סוכות אויף שבת, זאלסטו וויגן, זאלסטו וויסן ס'איז דא א דין פון מיגו, און מיגו פאר דא דא א היתר, נעם איך עס אריבער סיי פון סוכות צו שבת, אדער פון שבת אריבער צו סוכות. איז געשטאנען די משנה ושחמתה מרובה מצילתה פסולה, א סוכה וואס די סכך לאזט אדורך צופיל זון, די זון איז מער ווי די שאטן, אויב אזוי זאלסטו וויסן ס'איז א פסול'ע סוכה. אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן חמתה מחמת סיכוך ולא מחמת דפנות, די פראבלעם וויפיל זון קומט אריין די סוכה, דאס איז נאר אויב די זון קומט ארויס, ס'קומט אדורך דורכן סכך, אז די ווענט לאזן אריין זון, דאס גייט מיר נישט אן. רבי אושעיא אומר, ניין, אף מחמת דפנות, זאלסט וויסן ביי ווענט איז אויך דא די פראבלעם, די ווענט מוזן זיין א פלאץ וואס צילתה מרובה מחמתה, אויב די ווענט לאזן אדורך צופיל זון, האסטו א פראבלעם. אמר רב יימר בר שלמיא משמיה דאביי, מאי טעמא דרבי אושעיא, ווי נעמט דאס אביי, פון ווי נעמט ער דאס רבי אושעיא, די וואנט, דאס זאל זיין א פראבלעם? די דאך פארשטיי איך, ס'איז אלס צל, אבער מיינע ווענט, איז דאך א צווייטע זאך אינגאנצן, מהיכי תיתי זאל דאס זיין א פראבלעם אז צופיל זון קומט אדורך? אויף דעם ענטפערט ער דכתיב וסכות על הארון את הפרוכת, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, נאכדעם וואס מען האט אריינגעלייגט די ארון, יעצט זאלסטו צודעקן, באהאלט כאילו דעם ארון מיט דעם וואס דו לייגסט ארויף דעם פרוכת. יעצט פרוכת מחיצה היא, די פרוכת איז דאך א מחיצה, ווי די פסוק זאגט אונז והבדילה הפרוכת לכם, ס'איז א זאך וואס איז מבדיל, ס'איז א מחיצה. וקא קרי רחמנא סככה, און נאך אלץ די לשון התורה איז בלשון סכך. זעה איך אז די וואנט וואס איך האב דא, אלמא מחיצה כסכך בעינן, זעה איך אז די וואנט האט א דין אזוי ווי די סכך, און אזוי ווי די סכך האט א דין, ער איז דא לשם צל, ער דארף מיר מאכן שאטן, און אז ער מאכט צופיל זון איז דאס א פראבלעם, די זעלבע זאך איז דא מיטן וואנט, די וואנט האט א שטיקל אין זיך וואלט איך געזאגט האט עס א שטיקל סכך אין זיך, די דינע סכך האט עס אין זיך, און אויב אזוי דארף איך אכטונג געבן אז איך זאל נישט האבן צופיל זון וואס קומט אדורך די ווענט. ורבנן, ורבנן וואס טוען זיי מיטן פסוק? אויף דעם זאגט ער ניין, ההוא דניקף ביה פורתא דמיחזי כסכך. ער זאגט נאר די תורה וויל דיר זאגן ווי אזוי בייג איך איין דעם פרוכת פון אויבן, זאלסט וויסן ס'הענגט אביסל אריבער, כאילו ס'דעקט צו אביסל דעם ארון, קלאמפיש, ס'הייסט משהו גייט עס אריבער, און דאס וואס די תורה וויל מיר זאגן וסככת וסכות את על הארון את הפרוכת. אמר אביי, קומט אביי און ער זאגט אזוי, רבי ורבי אושעיא ורבי יהודה ורבי שמעון ורבן גמליאל ושמאי ורבי אליעזר ואחרים כולהו סבירא להו סוכה דירת קבע בעינן. די אלע שיטות, די אלע אכט מענטשן, אכט שיטות, זיי אלע האלטן דעם זעלבן געדאנק. ווען איך בוי א סוכה, דארף איך בויען א סוכה וואס איז וואס איז נישט קיין עראי'דיגע זאך. פארקערט, ס'מוז זיין א קביעות'דיגע זאך, דירת קבע בעינן. ס'מוז זיין א קבע, ס'מוז זיין א בית, ס'מוז זיין א פלאץ וואו איך קען וואוינען מיט דעם. קענסט נישט סתם עפעס אויפשטעלן עפעס אזא עראי'דיגע זאך. ס'מוז זיין א קביעות'דיגע זאך, א בית, א פלאץ וואס מ'קען וואוינען אין דעם. און איך וועל דא אויפווייזן, און ער ברענגט עס לפי די יעדע שיטה, ווי זעה איך דאס אין זיי, און ער הייבט אן אזוי, רבי, דתניא רבי אומר, כל סוכה שאין בה ארבע אמות על ארבע אמות פסולה. רבי איז זייער פשוט, ער זאגט די שיעור פון א סוכה, נישט סתם ז' על ז', אדער ו' על ו' נאך קלענער, ניין, ס'מוז זיין עפעס א געזונטע שטיקל, ד' על ד', פיר אמות אויף פיר אמות. פארוואס? ווייל ער האט פארשטאנען ס'איז א פלאץ וואס מ'דארף וואוינען אין דעם, האט ער געהאלטן אז א סוכה מוז זיין א קביעות'דיגע זאך. רבי אושעיא, הא דאמרן, רבי אושעיא האט מיר יעצט געזאגט, ער האלט אפילו די ווענט מוזן זיין א פלאץ וואס לאזט נישט אדורך צופיל צל, הייסט ס'מוז זיין א געהעריגע זאך געמאכט, און אויב אזוי אוודאי האלט ער ס'מוז זיין א קביעות'דיגע סוכה. רבי יהודה, דתנן, סוכה שגבוהה למעלה מכ' אמה, פסולה, ורבי יהודה מכשיר. רבי יהודה איז דאך מכשיר הויכע סוכה, ווי קען זיין ער איז מכשיר הויכע סוכה? תירוץ איז ווייל ער געהאלטן ס'מוז זיין א קביעות'דיגע זאך, אויב אזוי איז עס א קביעות'דיגע זאך, ס'איז א שטארקע זאך, בוי ווי הויך דו ווילסט גייט מיר נישט אן. רבי שמעון, דתניא, ב' כהלכתן וג' אפילו טפח, און רבי שמעון אומר ניין ג' כהלכתן וד' אפילו טפח. עס האבן דאך געהאט די מחלוקת וויפיל ווענט א סוכה מוז האבן, און רבי שמעון האט דאך קלאר געהאלטן דריי ווענט מוז זיין כשר'ע ווענט, די פערדע וואנט דאס קענסט מאכן א שוואכערע וואנט, אבער בעצם אלעס מוז זיין א גוטע וואנט, דריי מוז איך האבן, פארוואס? זיי האבן שוין געברענגט די פסוק אז די סוכה מוז זיין למחסה למסתר מזרם ומטר, עס הייסט די תכלית פון די סוכה איז אפהאלטן רעגן, שטורם, און דאס קען איך נאר האבן ווען איך האב געהעריגע דריי ווענט, און אויב אזוי זאגט ער מיר זאלסטו וויסן אז סוכה מוז זיין א קביעות'דיגע זאך. רבן גמליאל, דתניא, העושה סוכתו בראש העגלה, א מענטש וואס מאכט א סוכה אויפן ראש העגלה, ס'שאקלט זיך צופיל, מ'קען נישט מאכן א סוכה אזוי, אדער בראש הספינה. ס'בלאזט א ווינט דארט און ס'וועט אוועקפליען די גאנצע סוכה, האט ער געהאלטן אז דאס טויגט נישט, רבן גמליאל פוסל, רבי עקיבא מכשיר, פארוואס האלט ער ס'איז פסול? ווארט איך מוז האבן א קביעות'דיגע זאך, די סארטן זאכן דאס הייסט נישט קיין קביעות'דיגע סוכות. לאמיר גיין צום נעקסטן, בית שמאי, די זעקסטע שיטה. ווי זעה איך ער האלט אויך אז ס'מוז זיין א קביעות'דיגע זאך? דתנן, מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, בית שמאי פוסלין בית הלל מכשירין. האבן דאך שוין געהאט געלערנט, בית שמאי געהאלטן, אזא קליינע סוכה איז א פסול'ע סוכה. א סוכה וואס האט נישט קיין פלאץ פארן טיש, דאס איז נישט קיין כשר'ע סוכה ווייל איך מוז האבן פלאץ אז איך קען וואוינען דארטן. א צו קליינע סוכה, איך האב אפילו נישט קיין פלאץ פאר מיין טיש דאס קען איך נישט וואוינען אין דעם. זעה איך ווייטער זיין שיטה, זיין געדאנק, זיין מהלך מיט א סוכה געווען אז ס'מוז זיין א קביעות'דיגע זאך. רבי אליעזר, ווי זעה איך רבי אליעזר? דתנן, העושה סוכתו כמין צריף, איינער וואס מאכט זיין סוכה אזוי ווי א צריף, וואס ער האט bundles גענומען צוזאמען פשוט געבינדן פון אויבן צוזאמען, או שסמכה לכותל, אדער פשוט ער לענט עס אן צום וואנט, איז די צריף קען איך נישט זען ווי די דאך, ווי די וואנט, הייסט ביי די שיפע סוכה ווי איז וואס, דאס איז א פסול'ע זאך, או שסמכה לכותל פשוט ער לענט עס אן, און ווייטער די וואנט מיטן דאך איז אלעס איינס, איז רבי אליעזר פוסל, פארוואס האלט ער ס'איז פסול? לפי שאין לה גג. ווארט איך מוז האבן א סוכה וואס איז א steady א שטארקע זאך, און דאס האט נישט קיין גג, דאס איז נישט קיין פלאץ וואס איך קען וואוינען פאר דעם איז א פסול'ע סוכה. זעה איך ווייטער דעם זעלבן געדאנק, סוכה מוז זיין א קביעות'דיגע זאך. נאך א שיטה, וחכמים מכשירים, זיי האלטן דארטן, אבער דא מ'גייט איך וויל דיך ווייזן די פיר רבי אליעזר זעה איך קלאר אז ער האט געהאלטן אז ס'מוז זיין א קביעות'דיגע זאך. אחרים, ווי זעה איך אחרים? זאגט די גמרא דתניא אחרים אומרים, סוכה העשויה כשובך פסולה, א מענטש וואס מאכט א רונדיגע סוכה, אזוי ווי א nest פון פייגלעך איז דאס א פסול'ע זאך, לפי שאין לה זויות, ס'האט נישט קיין עקנות, ווייטער א סוכה מוז זיין א פלאץ וואס איך קען וואוינען, און איך קען נישט וואוינען אזא זאך, ס'איז נישט קיין נארמאלע וועג, אויב אזוי זעה איך ווייטער דעם זעלבן א געדאנק אז א סוכה מוז זיין א קביעות'דיגע זאך. איז דאס נישט צו זאגן אז יעדער איינער איז מסכים מיט יעדע פרט וואס דער אנדערער האלט, דאס נישט, ווייל איך זעה קלאר אז איינער קריגט זיך מיטן צווייטן. אבער די געדאנק איז נאר, ווי אזוי בעצם דארף אויסזען א סוכה, א קביעות'דיגע זאך אדער א עראי'דיגע זאך. דא זעה איך די אלע אכט שיטות, אז זיי האבן אלע געהאלטן אז ס'מוז זיין א קביעות'דיגע זאך.